Habakkuk kapi kasang akha. Habakkuk marānna Varewui chitheikhami kathei tuina. Mashunwui vang Habakkukna kaphayāt. O Proho, ngachonmi khavai ina karankha sāngda polaga nana mashāmimara khala? Khangashaoda nali vaolaga nana mahuimimara khala? Khisāda nana ili khangui chi theingasak kala kakhanang chi yangngasak khala? Kashimān eina khangashao iwui mangāli lei. Maringkaphā kala kakharar shokhaira. Chieina ain chi mangazipthura, kala mashun maleilākthura. Kaje makaphā makhayāna khangarongali kuinam haowa. Chieina mashun chi masho ngachei haowa. Prohowui ngahānkakā. Yurbingwui ngachaili yanglu kala theikhuilu. Matakhak haida kasuilu, kashuilu. Kaje hānglala nathumna mashitsangki kaje ot ina nathumwui atamli sāda lei. Kaje yanglu, ning kakhā kala pheipāng kathāka Chaldeannaobingli ina mathotda lei. Athumna athumwui makhaning ngalei yuikhui khavai apuk apaka vāshungda muivai. Athum khangachee khangachā miyurna, athumwui mashun kala khayā athum khalattawui eina shoka. Athumwui sigui kuirāngli thakmei. Zingin lamwui ramfali sāshimei. Athumwui sigui raimi hiksor eina muivai. Ma athumwui sigui raimi katāvawui eina rai. Tukshai khavai athumna khalāng thāda yonga. Athum saikora ngashao khavai rai. Sākashina athumwui mangāli zata. Athumna tukkakhui situi thāda kazipkhui. Awungabingli athumna manashiya, kala ngalei khamungabingli ngashan sānganaovai. Athumna raipan kachivali manashiya, kaje athumna ngalei thongkada chikhuiya. Chiwui thili athumna masi thāda yongvai, kala chithāda vāshuma. Khayona mibing khalattawui pangshap chi athumwui varebingna. Habakkukna Proholi khangaphat. Na katang makhavaiwui eina maningthula, O Proho iwui Vare, iwui kathara? Ithum mathimara, O Proho, nana athumli bichar sākhavai kapangsang haira. Kala O Lunghār, nana rākkhavai athumli sākā haira. Makaphā yangkhavaili lāngda mathingkhamei mik, khanguili mayangkatheiya, khisāda shitkasang makhaleiya mili yangra khala? Kala makaphā makhayāna mashungkhamei mili mayui katā tharan, khisāda kasai kapam hao? Kaje nana mikumo hi samudrawui khai thākhamei eina sema. Khamunga makhalei ngaleili ngawok kazata yur thāda sākhui. Ana athum saikorali khaisui eina suikhui. Ana athumli khailan eina ngakhun shoka, kala awui khailan kahakkhali kazipkhui. Chieina ana ringphāda mathāna. Chiwui vang ana khailanli phakaphayā sai, kala awui khailan kahakkhali nganamkaphā riktai. Kaje ana chiwui mangā eina ringphāda okathuina, kala awui kashakazā khamathā thāmanga. Chieina ana awui khailan masai ngasaklaga lukhamashan maleila yurbingli sāthatchingrala? Habakkuk kapi kasang khani. Prohona Habakkukli ngahānkakā. Ngashan yangkhavai ina iwui pheinganin khuira, kala tarongli pamra, laga ana ili khi hāngra, kala iwui makhamayāwui pongli khi ngahānkāra khala kaji yangkhuira. Kala Prohona ili ngahānkai, mahākhami chi kapikhuilu, lungphekli tharzā eina kapilu, chieina kapābingna tharzā eina pākhuipaira. Arui eina tangda mahākhami chiwui atam ngaraichingda lei. Atam chithakta rāra, makapikmara, makahatlākla rāra, mahuinganongmara. Yanglu, manglā mashun eina makazata mi chi shimānra. Kha khangaronga mina awui shitkasang eina ringra. Makatharabing kakhanang ringkashi ngasāranu. Chili lāngda zam hiya kakapikana, langkaso mi chi maringmara. Awui kakharam chi katheiwui ram rikha mashai. Kathei thāda ana kashap mavaimana. Ana yur saikora awui vang kazipkhui, kala mi saikora awui thāda rutkhui. Saikora hina ali zeida manakashi eina ngasoda mahāngmarala, khalattawui makhaninga ot khorhaida khaleiya a chi ringkashi ngasāranu. Karankhawui vang khalatta ngashaikakhuiwui eina shāngkakhui chi nawui leiman kazangbingna kashuirak thuida, kala mathukta khaleibingna nali makathir ngasakmarala. Chitharan na athumna ngaponkhui kahaiya ngasāhaora. Kaje nana yur kachungkhali ngapon kahaiwui vang, shākahaibingna hupvana nali ngaponra. Mibingwui asheewui vang, kala apuk apakali, keinungbingli, kala chiwui alungli khalei saikorali khangashaowui vang, awui shimkhurwui vang makaphā eina tongkakhuiya, kala kashi marāshung khavai awui athip kachuivali kasā a, a chili ringkashi ngasāranu. Nana miyur kachungkhali katathaida, nawui shimkhurwui vang khayākhamala sākhuihaira, na manglā hamhaira. Kaje lunguina shimrapwui eina vaoshokra, kala khangena shimtungwui eina ngahānkāra. Ashee eina keinung sākakā, khayon khamāng eina keinung sākakā a chili kakhanang ngasāranu. Yanglu, mibingna meiwui vang ngalangkazār, kala yurbingna khikha makhaningwui vang kachot. Hi saikorawui Prohowui eina kharā maningmala? Kaje okathuili Prohowui tekhamatei theikakhui china pemhaora, samudra tarana kapem thāda. Khongnainaoli awui malung khavātwui tengkot mangngasakta marip khangasaka, kala athumwui kakhayek chili yangkhavai kasā a chi kakhanang ngasāranu. Nali tekhamateiwui mahutli maikashina pemhaora. Manglu, manglaga ngayit zatlu. Prohowui yāshong kasing tengkot chi nali rāzira, kala kakhayek chi nawui tekhamatei tungli tāra. Lebanonli sākashi kasā china nali longrorra. Sāyurbingli shimān khangasak china nali ngachee ngasakra. Kaje mibingwui ashee kala apuk apakali, keinungbingli, kala chiwui alungli kapambingli khangashaowui vang, kasemmana sākakhuiya mariwui kakapika meoma chi khi kannākhala? Kaje themkathema ana sākakhui khak makashoka awui pāngotli chihānna. Thingwui otli mathuklu, khak makashok malungli ngakarthuilu. Kaji mi chi kala kashi ngasāranu, hina phongmishaprala? Yanglu, chi sinā kala lupāsā eina hairora, kala chili khaksui maleimana. Kha Prohona awui kathara shimli lei, okathui hupta awui mangāli chingrihairanu. Habakkuk kapi kasang 3. Habakkukwui seihā. Shigionotwui athishurda Habakkuk marānwui seihā kasā. O Proho, ina nawui pao shāhaira, kala O Proho, nawui otsakli ngachee. Zingkumbingwui alungli shokngasakmiluishitlu. Zingkumbingwui alungli chitheimiluishitlu. Malung khavāt tharan khalumashanmilu. Varena Temanwui eina rai, kala kathara china Paran phungreiwui eina rai. Awui tekhamatei kazingram pei, kala okathui awui masotna pemma. Awui kahān chiya kahor tākhamhai, apāngwui eina zingran shoka, kala chili awui pangshap thumhai. Awui mangāli kazāt kashi rai, kala mimaona yunromda shurzata. Ana nganingda okathui hi ngatammi, kala yurbingli yanglaga khanuka. Chieina makhangachei kaphung khareirei ngaphuyang haowa, katang makhavai kaphung naonao ngasun zang haowa. Awui pangshap achālakhawui chichinga. Kushan shimkhurwui sipkasā eina thei, Midian ngaleiwui chonran nganuka. Nawui malungkathui kongbinglila, O Proho, nawui malungkathui kongbinglila, O Proho, nawui malungkhavāt chi kongbinglila, chikha samudrali malung kakang khala? Nana nawui sigui khayuiyawui sigui gari katong tharan, nana nawui malak malakhorwui eina mala khuishokta malathing kharali parhaiya. Nana okathui ngachakhaida konglong ngasaka. Kaphungbingna nali theida reoranga, tarana kungkung longa, kathuka ngayina ngaphaokada akhon ngarungninghai. Nawui mala kapkharāwui kahān, nawui kazei pharkharāwui khangashei theilaga, zimik eina kachāngna kachichāwui apamli ngasam haowa. Nana malungvātda okathuili makānvai. Nana malung mavāt eina yurbingli naikazama. Nawui miyurli huikhui khavai rai. Nana neomi kahaiyali huikhui khavai. Nana makaphā makhayāwui hui naikhaiya. Khaishang eina thuilaga akahung eina tangda khamasai eina haimi. Ili sākathan khavai sur kakhaning thāda kharā, kala kachāmbingli ngathumda tukshaiki kajiwui ringkaphā thāda kharā. Raikhokabingwui kuili nawui zeipu eina phara. Nana samudra tungli nawui sigui eina naikazamda hakkhamahā tara malaokai. Ina shālaga i phasā kathira. Akhon chi shāda i morchai kathira. Arakui makazang thāda pheila makārthukthuwa. Ithumli rai rākatā, athumwui tungli kachot kachāng kharā atam chi ina kasaiga honsāra. Khaorārongna awon mawonlala, drakhārongna mamatheilala, olive heiwun maunglala, luili zat mashoklala, yaoshimli yao mazanglala, seishimli sei maleilala, Prohowui mangāli i mathānchingra, huikhame Varewui mangāli i ringphāchingra. Vare, Proho iwui pangshapana, ana iphei chaowui kathak thāda sāmi. Ali, ana ili kachichui pamli zatngasaka.